Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, tsoom mloog, tsoom saib, tsoom kwv tij muam npawg nej sawv daws txhua leej txhua tus. Li tshaj xeeb ntu no los kuj yog ntu 61 kiag lawm thiab. Es yog li no no thov coj caw tso kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog los mus li ib nyuag pliag, muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau. Txiv huab tais Mas Tshau Yem, nws coj loj thiab coj dab, yog ib tug tib neeg uas vam ntau, thiab yog ib tug tib neeg uas tsis nyiam mloog luag lwm tus hais. Tab txawm tias nws cov thawj txiv tsav xwm kiag los nws twb tsis mloog. Nws ua qee yam ua rau cov tib neeg muaj lub siab dawb huv luag tsis nyiam txog rau tus cwj pwm ntawm no. Nws ua mus ua tuaj, nws cov thawj txiv tsav xwm tawm tswv yim rau nws los nws tsis mloog lawm, vim nws xav los txoj kev khav theeb, ces nws thiaj li yuam kom Xam Thaij thiab Loos Txoov Fwm nkawd los mus ua tib kev txog thaum lub sij hawm yeem los yog hnab lawm thiaj li yuav muaj ceem. Nws tawm lub tswv yim ntawm no rau nkawd tuaj mus ua, vim nws vam thiab cia siab hais tias nws lub tswv yim ntawm no yuav tau txoj kev muaj yeej los ntawm nkawd ob leeg, yuav tau yeem los yog nab ua tib pawg. Tiam sis ib tug tib neeg tseem muaj txog nws txoj kev xav zoo tib yam nkaus li Xam Thaij, nws thiaj li tshawb pom txog rau tej ntawm no, nws maj mam xav ib qib ib qib zuj zus tuaj mus. Ces cia li ua rau nws pauv siab zuj zus ntawm Mas Tshau Yem. Nws maj mam xav maj mam xav txog ntua rau puag thaum uas Mas Tshau Yem coj lawv peb leeg mus kawm txuj, kawm cov txuj ci uas yeem los yog nab ntawd. Nws xav txog rau cov ntawm no, ces cia li ua rau nws tig rov qab nco txog hais tias, yog tias muaj ib hnub twg txiv huab tais Mas Tshau Yem nws kawm cov txuj ntawm no, yog hais tias nws muaj zog tsis txaus txog rau qhov yuav txov tau thawj ua tsaug zoo, ces tam sim no tej zaum nws yuav rov qab kawm txuj dua ib zaug ntxiv. Qhov uas kawm txuj ntawd tsis paub tias yuav yog leej twg lawm. Yog tias muaj ib co txuj nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no hais tias, yog yuav muab tus tib neeg ntawd txov pov tseg, yog tus tib neeg ntawd muaj zoo txuj, ces muab txov pov tseg yuav nim lub txuj los rau txiv huab tais Mas Tshau Yem. Ces Xam Thaij xav hais tias tus uas yuav mus ntawd ib tug ntawd ces yuav tsum Xam Thaij thiab, vim Xam Thaij pom txog hais tias txiv huab tais Mas Tshau Yem, nws saib tsuas pom rau ntawm luag lwm tus, nws tsuas pom txog ntawm nws tus kheej xwb, nws tsis pom hais tias luag lwm tus muaj txoj kev ua zoo thiab luag lwm tus xav txawv li ntawm nws, nws tsuas xav hais tias ntshai luag lwm tus. Ces nws tsis xav ib yam nkaus li Mas Tshau Yem. Tiam sis peb ua tib neeg nyob no, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev xav, yeej xav ciaj xwb, yeej tsis xav tuag. Tiam sis yog tias Mas Tshau Yem lawm, yog thaum uas nws ua txhaum rau nws tus kheej lawm, nws yuav tsis quav ntsej txog hais tias yuav yog nws li tub rog uas muaj nuj nqis, thiab nws tsis quav ntsej txog thiab tsis nco qab xav txog hais tias tus tib neeg ntawd yog nws no nws yuav ua li cas. Ces ib tug tib neeg zoo li Xam Thaij, nws tseem muaj txoj kev dawb huv txaus txog rau qhov yog tig tau los yog tib neeg zoo. Thaum ub nws yog ib tug xib fwb uas qhia tes taw tub ntsuj, qhia txoj kev ua zoo rau cov tub kawm. Tiam sis txij ntua li thaum uas nws los ua txiv huab tais ib tug thawj ua rog lawm, ces nws cia li hloov pauv, nws cia li rais los yog ib tug tib neeg uas khav theeb. Tiam sis tam sim no nws mam li maj mam tig rov qab los xav txog txhua txhua yam nyob rau yav tag dhau los uas nws tau ua tseg, hais tias txhua txhua yam ntawd tsis tsim nyog rau Xam Thaij yuav ua. Ces nws thiaj li txiav txim siab tso thawj ua rog tshaj li, mus raws li uas kob tsov rog, mus pab kom tau txiv huab tais Lis Koob Tsheej, es nws tig rov qab los lees nws lub txim txhaum. Tam sim no Xam Thaij nws thim tsov thim rog los, los tib me tus ntshoo ntsho, xav zoj tias kuv me poj niam, kuv cov poj niam me nyuam, zaum no ntshe kuv yuav raug los lees kuv lub txim txhaum, hauv kuv ib sim neej ces yuav tsis tau ntsib nej lawm. Zog kuv yuav ua li cas kuv thiaj li yuav dim kuv lub txim txhaum? Tiam sis nyob ntawm Mas Tshau Yem, ces Xam Thaij nws yeej paub zoo hais tias tsis muaj txoj cai yuav dim tau, vim Xam Thaij nws muaj qee cov lus uas cov nyom rau txiv huab tais. Ces qhov uas Xam Thaij dim tau ntawd ces nws yog tsawg heev. Ces thaum uas nws coj nws cov tub rog los twb yuav txog rau hauv uas lub nroog, nws thiaj li khiav khiav mus ntsib nws poj niam me nyuam thiab. thiab qhia txhua txhua yam ntawm no tag rau lawv hais tias nws yuav rov qab los lees txais nws lub txim, vim nws tau ua tsis raws li txiv huab tais cov lus txib. Nws mus ces tau thim rov thim rog tig rov qab los, yam uas twb tsis ntaus raug lawv sab dab tsi li. Nyob li ntawd uas Looj Txoob Feem lawm, tsis paub tias saib nws zoo li cas lawm. Yog tias nws tsoo tau lawv lub nroog lawm, ces kuj xav tias tau txais txoj kev muaj yeej thiab tau txais qhov kev zoo siab mus rau txiv huab tais Mas Tshau Yem. Tiam sis yog tias tau swb lawm ces tig rov qab los nws yuav tshawb tawm txhua txhua yam teeb meem. Nyob rau ntawm no ces tsis paub tias nyob li ntawd uas Xav Thaij nws puas yuav raug teeb meem li cas. Thaum no nws poj niam me nyuam mas quaj kawg nkaus, nws tus poj niam thiaj li hais tias, Me koj txiv, ua li cas Yeeb Ncuab tog xwb es koj tseem yuav zam Yeeb Ncuab es tso Yeeb Ncuab mus, nqa koj lub caj dab rov qab los rau txiv huab tais Mas Tshau Yem txiav? Thaum no Xav Thaij thiaj li tias, Koj niam, ib tug tib neeg dawb huv ces tso nws mus. Ib tug tib neeg zoo li kuv ntawm no, yog tias kuv daws tau ces tau, tsis tau ces tso nws mus raws li nws lub sij hawm xwb. Ib tug tib neeg zoo ib yam nkaus li uas Taj Lij ntawd, yog tias yuav cia tso nws ncaim lub ntiaj teb no mus lawm, kuv xav tias yuav khuv xim nws heev. Tiam sis nyob li ntawm kuv xwb, kuv tsis xav txog hais tias kuv poob hauv lub ntiaj teb no mus lawm es yuav muaj leej twg yuav khuv xim kuv. Thaum no nws tus poj niam thiaj li tias, Koj txiv, txawm ntiaj teb qaum peg luag tsis khuv xim koj los kuv twb khuv khuv xim koj tag zog. Kuv twb hlub hlub koj tag zog, koj mus ua tub rog los los kuv twb hlub hlub koj kawg nkaus li ne. Tab txawm tias nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no luag ntiaj teb qaum peg txawm yuav ntxub npaum li twg los tshuav kuv twb tsis tau ntxub koj me koj txiv. Thaum no Xav Thaij thiaj li tias, Koj niam, kuv ua ib tug tub rog rau txiv huab tais Mas Tshau Yem, tiam sis ho mus tua pab pawg ncaj ncees thiab dawb huv. Tiam sis ib tug tib neeg zoo li txiv huab tais Mas Tshau Yem zoo tas nkaus li tsis muaj siab tsis muaj ntsws. Ib tug tib neeg zoo li kuv no tsis tsim nyog yuav los ua txiv huab tais Mas Tshau Yem ib tug thawj ua rog. Ib tug tib neeg zoo li kuv no, yog tias kuv ua hauj lwm rau nws xav tau hais tias kuv ruam tshaj plaws lawm. Thawj ua rog Tshaj Lij lossis puas yog tus thawj hauv rog uas Taj Lij puag thaum ub ntawd uas tam sim no yog txiv huab tais Lis Koob Tsheej, tus thawj ua rog Tshaj Lij ntawd, nws yog ib tug tib neeg uas muaj txoj kev dawb huv txaus. Nws yog ib tug tib neeg muaj txoj kev ncaj ncees, nws txoj koob txoj hmoov zoo, nws mus tau tus txiv huab tais zoo, nws xaiv txiv huab tais yog lawm. Ib tug tib neeg zoo li kuv no tseem ua hauj lwm rau txiv huab tais Mas Tshau Yem, xav hais tias ruam kawg nkaus, thiab xav hais tias siab nyoos dhau lawm, yuav mus txog ib pab pawg ncaj ncees zoo li txiv huab tais Lis Koob Tsheej lub nroog. Kuv paub zoo hais tias ntawm kuv tus kheej, yog tias kuv yuav tawm tsam los kuv kuj yuav tawm tsam tsis yeej Taj Lij, vim Taj Lij yog ib tug neeg tshaj li heev. Nws cov txuj txawv tshaj li puag thaum ub, nws li txeej teg siab tshaj li puag thaum ub, txawv tshaj li puag thaum ub los lawm ntau npaug. Thaum no nws tus me poj niam thiaj li hais tias, Koj txiv, txawm luag txeej teg yuav siab npaum li twg los tsis muaj nuj nqis ib yam li uas koj. Tam sim no kuv xav kom koj nrog peb nyob xwb, txawm li cas los txhua txhua yam nws twb mus dhau lawm, ces cia tso kuv thiab koj thiab kuv cov me nyuam peb sawv daws, wb cov me nyuam sawv daws khiav tawm nws qhov chaw no mus, tsis txhob nyob rau nws qhov chaw no lawm, khiav tawm mus ua niam txiv laj mej pej xeem nyob rau tej zos toj siab uas tub rog tuaj tsis txog. Koj txiv, thov koj coj peb mus thiab. Thaum no Xav Thaij thiaj li tias, Koj niam, koj niam, kuv yog ib tug Suav tsis tsim nyog yuav tuaj nyob rau ntawm uas Hmoob thaj chaw Hmoob daim av ntawm no. Yog tias kuv los nyob rau qhov chaw twg, luag lwm tus paub hais tias kuv yog txiv huab tais Mas Tshau Yem cov tub rog, ntshe luag yuav ntxub kuv heev, hais tias thaum ub tau yog ib tug neeg tsim txom lawv. Qhov ntawm no kuv xav hais tias cov tub rog Hmoob nyob rau hauv no, lawv yeej xav tsa ncauj los mus cem kuv los mus hais kuv, tiam sis vim kuv yog lub meej mom thawj ua rog lawm, lawv tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm los hais kuv xwb. Koj niam, kuv yuav tig los mus lees kuv lub txim txhaum nyob rau pem txiv huab tais lub vaj loog. Koj nyob no saib xyuas koj tus kheej kom zoo, hlub hlub ib co me nyuam nawb mog. Thaum no nws tus poj niam ces twb pib quaj lawm tias, Koj txiv, koj yuav ua dab tsi li ntawm ko ko? Txawm li cas los koj mus txog nyob rau pem, koj yuav tsum raug txiav caj dab xwb. Txawm li cas los thov koj tsis txhob mus, koj coj peb cov me nyuam, peb cov niam tub khiav mus nyob rau lwm qhov xwb, mus nyob rau sab teb chaws Suav los twb tau ne koj txiv. Koj yeej muaj koj ib sab teb chaws nyob rau ib qho los sav. Thaum no Xas Thaij thiaj li teb koj niam, ib tug txiv neej yawg tau ua lawm txhua txhua yam tsis txhob khiav tawm. Yog tias yus khiav tawm txhais tau tias tsis yog txiv neej yawg. Tau ua txhaum ib yam dab tsi yuav tsum mus lees thiab daws kom tag. Qhov ntawm no yog ib qho zoo. Lwm hnub mus txog pem ntuj thiaj li tsis muaj plaub ntug, Vajtswv Yawmsaub thiaj li yuav tso yus los yog ib tug tib neeg zoo, zoo tag txhua yam. Tiam sis yog yus ua phem, txhua txhua yam tsaug zais tag, ces tom qab mus txog pem ntuj ceeb tsheej los yuav tsis tau txhua txhua yam zoo ntawd. Me koj niam, kuv thov txim nawb mog, uas kuv los coj koj los nyob rau sab teb chaws ntawm no, ua rau koj txom nyem thiab koj huam. Tam sim no tsis muaj kuv lawm, ces coj kuv cov me nyuam rov qab mus nrog yawm txiv lawv nyob nyob rau puag sab Suav teb nawb mog. Thaum no nws tus poj niam thov thov tag zog los nws tsis kam li lauj, ces nws cia li chuav nthia ntawm nws cov me tub me nyuam tawm plaws tuaj mus nyob rau pem uas nws cov tub rog nws coj los pem no lawm. Nws tus poj niam ces tau tib qho quaj quaj tag zog, yeej paub hais tias mus txog pem txiv huab tais lub vaj loog lawm, ces yuav tsum raug txiav caj dab. Thaum no ces nws txawm los nyob rau pem no lawm lauj, nws los txog rau pem no. Thaum lub sij hawm uas nws los txog kiag xwb, cov tub rog sawv daws twb ntaus lub ntsuas txais tos rau Xas Thaij los. Xas Thaij los txog, txiv huab tais zoo siab hlo tuaj txais Xas Thaij, vim zaum no tsis muaj kev uas yuav puas tsuaj nws cov tub rog li cas. Tiam sis Xas Thaij ces los tib tug ntshaus ntsho. Txiv huab tais Mas Tshau Yem nws thiaj li noog rau Xas Thaij hais tias, Xas Thaij, koj mus nyob rau zaum no zoo li cas xwb? Thov rau Loov Txoov Fem ne, tsis nrog koj los los? Thaum no Xas Thaij thiaj li tias, Txiv huab tais Mas Tshau Yem, kuv ua tsis raws li koj cov lus txib, kuv tsim nyog rau lub txim, kuv mus nyob rau nrad tsis tau yog txhais tias yuav mus nrog leej twg tsav. Thaum no Mas Tshau Yem thiaj npuaj nws sab tes nrov poog tam sim ntawd thiab hais tias, Koj hais li cas no? Hais kom kuv lub pob ntseg ntawm no hnov zoo me ntsis seb. Thaum no Xas Thaij thiaj li tias, Txiv huab tais, ib tug tib neeg zoo yam nkaus li Tshaj Li, koj yeej paub hais tias yog txiv huab tais Lis Koob Tsheej tus thawj rog, yog koj tus qub tub rog puag thaum ub. Niaj hnub tam sim ntawm no kuv mus kuv yuav txov tsis tau nws, vim nws yog ib tug tib neeg ncaj ncees. Yog li no no kuv xav kom koj nkag siab txog hais tias kuv mus zaum no kuv tsis yog mus ua rog, tiam sis kuv mus cog phooj ywg. Thaum no ua rau txiv huab tais Lis Koob Tsheej nws npau taws vog, nws thiaj li rho nws sab tes tom no ntaus tib tawm ncuav tuaj los mus nrov phooj rau ntawm Xas Thaij qia ntsej ntawd. Xas Thaij ces pom pom cia xwb, neeg muaj txuj thiab muaj txuj, tiam sis siv tes los mus ntaus yam li tej neeg dog dig, tsis ua tsis tau li cas. Thaum no Xas Thaij ces tau ntsia ntsia thiab tias, Thov txim txiv huab tais, kuv tsim nyog yuav tso lub txim, kuv paub tias yuav rau koj npau taws lawm. Thaum no txiv huab tais Mas Tshau Yem nws thiaj nthe qho hais tias, Cia li coj nws mus kaw. Ua rau cov tub rog sawv daws coj zom zaws Xas Thaij nkag kiag rau tom lub nkuaj lawm lauj. Thaum no Xas Thaij nws npau taws vog, nws tig kiag los txog kiag rau hauv uas nws lub tuam tsev sib sab laj, nws hu kiag cov thawj txiv tsav xwm los. Cov thawj txiv tsav xwm ces los txhij vog, nws thiaj li hais tias, Cov thawj txiv tsav xwm sawv daws, nej sim nrog kuv xav seb zaum no yog ua li cas peb ho ua tsis tau raws li uas peb txhua txhua yam peb tawm tswv yim mus, mas qhov tseeb tiag lawm nws tawm nws lub tswv yim ntawd, nws twb tsis qhia rau lawv sawv daws hais tias mus es yuav tsum ua li no ua li no, mus ntawm no ces nws muab lub tswv yim pauv lawm ces ua li no ua li no. Tiam sis nws tsuas hais rau lawv tias ua raws nraim li lawv lub tswv yim ntag. Ces cov thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Tus thawj rog Xas Thaij ntawm no, yog tias nws twb ua li no lawm, ces peb los kuj yuav tsis pom qab li cas. Tiam sis qhov uas lawv mus tawm tsam nyob rau peb lawm, kuv xav tias yuav tsum swb. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm no thiaj li hais li ntawd, Mas Tshau Yem thiaj li tias, Koj xav tias yuav tsum swb no los? Yog lawm, kuv xav tias yuav tsum swb. Cov tub rog nyob rau nrad, nws nce los txog nyob rau pem no lawm, kuv xav tias txoj kev mus yeej mas tsawg heev. Thiab ib qho ntxiv los tus xib fwb nyob rau hauv lub vaj loog hauv xav hais tias txeej tes yeej tsis dog dig. Thaum no ces thiaj li ua rau Mas Tshau Yem nws tag txoj kev cia siab. Tiam sis nws kuj muaj qee cov uas xav twj ywm nyob rau hauv nws ntsuab siab hais tias nws lub tswv yim ntawd ces yeej tsis ntshai txog rau txiv huab tais Lis Koob Tsheej lawm, xav hais tias tam kuj tau txoj kev mus yeej. Ces nws thiaj li tos nws cov tub rog los tau 10 hnub rau yav tom ntej no ntxiv. Ces ua cas Loov Txoov Feem lawv cov tub rog ces mam li khiav nti ntws los txog nyob rau hauv lub vaj loog, mam li los txog rau nram rooj vag. Cov tub rog ces twb tsis pom qab yuav ntais ntaus lub ntsuas txais tos rau cov thawj hauv rog lossis cov koj tso rog los nyob rau zaum no. cia li chav vij voog los rau hauv no xwb. Txiv huab tais Mas Tshau Yees li tawm plaws tuaj xyuas ua cas tus twg los tus uas khaub ncaws tej no kub hnyiab tag, plaub hau ces caws tas xwb. Thaum no txiv huab tais Mas Tshau Yees thiaj li nug kiag hais tias, yog li cas thiaj li zoo li nej ko tag? Thawj hauv rog ne, thawj hauv rog mus rau twg lawm? Lawv ces nyias tshee nyias, lawv los txog ces lawv hais tias, thawj hauv rog tau yeem los yog nab, tiam sis cov tub rog ntawd tau muab cov rog ntawd, cov rog uas lawv tawm tawm teeb ntawd coj tuaj ywg lawv, ces hlawv ua rau lawv ces kub hnyiab kub caws tag zoo li ntawm no, ces lawv thiaj li khiav rov qab los txog xwb. Lawv ces nyias hais nyias tshee nkuj nkawm, hais twb tsis muaj laij twb tsis muaj qab tsis muaj hau tag nrho. Thaum no Mas Tshau Yees thiaj li hais tias, zoo kawg, yog li nej ko ces nej kav tsij mus so. Thaum no ua cas tau ob hnub ntxiv kiag xwb, Xas Thaij nws mam li phoj phoj los txog, nws tej qhov nqaij tej ces twb pib zoo zom zaws lawm. Nws mam li los txog ces txiv huab tais Mas Tshau Yees nws thiaj li tuaj txais tos thiab hais tias, Loov Txoov Feem, koj twb los lawm los? Thaum no Loov Txoov Feem nws thiaj li hais tias, txiv huab tais, kuv rov qab los lawm. Thaum no nws los tib tug sab ntsuav. Txiv huab tais Mas Tshau Yees thiaj li hais tias, los lawm tom no. Nkawd ob leeg los kiag txog rau hauv lub tuam tsev sib sab laj tsis muaj leej twg li. Ces txiv huab tais Mas Tshau Yees thiaj li hais tias, Loov Txoov Feem, koj mus nyob rau saum no nws zoo li cas xwb? Tawm tsam zoo li cas xwb? Thaum no Loov Txoov Feem thiaj li hais tias, txiv huab tais, kuv mus tsis raws li lub siab xav, tsis pom thawj hauv rog Xas Thaij ntab ntws uas yuav los pab kuv txog rau qhov twg, tsuas muaj kuv tib leeg xwb. Kuv kov kov tsis yeem, kam kam tsis yeem, vim txiv huab tais Lis Koob Tsheej cov tub rog tsis yog dog dig. Yog tias yuav lam tsaug nkag mus xwb, ces kuv xav hais tias tab txawm plaub tsib puas txhiab leej los twb yuav txeem tsis tau txiv huab tais Lis Koob Tsheej tus ntsa tshaj yeem. Ua rau txiv huab tais Mas Tshau Yees nws xav zoj thiab hais tias txeem tsis tau txiv huab tais Lis Koob Tsheej tus ntsa tshaj yeem ntawd los. Thaum no nws thiaj li tias, yog vim li cas? Thaum no Loov Txoov Feem thiaj li tias, txiv huab tais, koj nug kuv piav kom tag tso. Thaum lub sij hawm peb mus txog, peb ntsia tuaj mus rau tus ntsa tshaj yeem mas siab kawg nkaus li. Tub rog mas nyob puv txhij vog nyob rau saud, ib leeg ces tuav tsawv ib rab nta neev loj li loj, tus xub uas tua tuaj xwb mas luaj nkaus ncaj npab. Peb tsis paub txog tias cov ntawd yog neev, tiam sis peb tso tub rog mus sim, ua cas pom lawv tua tuaj mus yog neev tseeb tiag, yog cov neev uas muaj zog kawg nkaus li. Ces thaum no kuv thiaj li npau kuv taws, kuv thiaj li txhib peb cov tub rog, peb yuav thiaj li tsoo mus. Thaum peb tsoo mus no, vim yog peb twb tos tsis tau Xas Thaij uas tig rov qab los kom nws ntaus koj tso rog peb kom nws tig rov qab los lawm. Ces thaum no mam li pom cov xub neev ya tuaj mus, ces luaj nkaus tej rab muv uas peb siv los mus sib ntaus sib tua ntawd ntag txiv huab tais. Ya ntsoov tus puag saum no tuaj mus npaum nkaus li uas yog ib co neev ya saum nruab ntug tuaj mus xwb, nrov tshij tshij tshuaj tshuaj rau peb cov tub rog, muaj qee rab xub neev tseem ntsia txog li ntawm ob tug tib neeg los kuj muaj. Thaum no kuv thiaj zam rau ub rau no, zam zam mus txog rau tim uas lawv lub rooj vag. Kuv thiaj li coj cov tub rog mus txiav tau ntoo los mus tsoo lawv lub rooj vag, tiam sis tsoo tau peb teg xwb, cov tub rog nws ces sab kawg nkaus li lawm. Ces thaum no txiv huab tais Lis Koob Tsheej cov tub rog lawv tawm tsam, lawv tua xub neev rau peb tag, ces thaum no lawv pib tig rov qab mus hloov ntawm uas cov tsom ntawd, lawv muab hlawv ci ci tau zog ces lawv hliv saum no tuaj mus, ces ua rau peb cov tub rog tsis muaj chaw khiav tsis muaj chaw nkaum, nphoo pes ntxuas rau peb cov tub rog ces ib tug ncho dhau ib tug ces ua mus ua tuaj ces peb cov tub rog cia li kub mus tas tsheej phab tsheej pheev. Mas ua ntej ntawm no lawv yeej muaj ntau yam cuab yeej uas yuav tuaj txov ntawm peb cov tub rog, tsis yog ib co hnub qub yog cov liav ntsam los nws kuj muaj. Thaum no ces Mas Tshau Yees thiaj xav zoj tias ib co hnub qub no los hnub qub yog cov liav ntsam. Thaum no Loov Txoov Feem thiaj li tias yog lawm, nws yog ib co hnub qub uas ya tuaj mus txov ntawm peb cov tub rog. Thaum no Mas Tshau Yees thiaj li tias, heev kawg nkaus li, tom qab no ntxiv ne. Thaum no ces Loov Txoov Feem thiaj li tias, tom qab no lawm npau kuv taws, kuv tos tsis tau Xas Thaij tig rov qab los, kuv thiaj li yees los yog nab tawm kiag mus nyob rau saum uas tus ntsa tshaj yeej saud, mas kuv lub cev mus txog nyob rau saud mas hauv ko taw no ces twb yuav tag li lawm. Ces kuv thiaj li mus rho kuv lub taub hau mus nqi tau saud, npau taws kuv kib tuaj mus thiaj li ua rau cov tub rog ces pov pig poog rau ub rau no. Kuv thiaj li yees los yog nab los nrog li cov thawj rog ntawd tawm tsam, tiam sis lawv kuj tsis yog cov tib neeg dog dig. Tab txawm tias kuv yees los yog nab lawm los yeej kov tsis nyob tsis mus lawv li. Ib tug ntawd ntxim mas yus yog tus xib fwb uas nyob rau hauv lawv lub vaj loog hauv lawm ntag. Ib tug xib fwb uas muaj zoo txuj txeej twg siab heev, lawv ntaus tuaj mus Ces ua rau kuv yeej thaiv tsis yeej nyob tsis nyo li, kuv ces tsuas tsaug sab li tsaug sab xwb. Lawv txog thaum kawg lawv thiaj li tau siv tag nrho lawv cov txuj los mus sib koom tes, cia li ua rau kuv poob saud los nyob rau hauv no. Kuv tes kuv hnov kuv ib ce ces hnov mob ntxoog ntxaws xwb. Kuv thiaj li khiav los txog rau 200 daj npab rau tom no, ces twb hnov lub ntsuas ntaus txais tos ntawm ua thaj ua roj tshaj li. Ces kuv mam li hlauv hlua nyob rau nram qab ke, tig saib ua cas tus los ntawd ces txawm yog Taj Lis xwb ntag. Taj Lis tam sim no nws tau raug hloov lub npe los yog Tshaj Lis lawm, nws yuav tsis yog tus qub puag thaum ub lawm. Nws los kwv rawv nws tus chij muaj tsim ntxiag los mus. Nws cov tub rog coj yog 20 txhiab leej xwb, tiam sis kuv tos mus tos tuaj ua li cas tsis pom Xas Thaij los. Ces kuv paub tias tab Xas Thaij txawm yuav los los Xas Thaij yuav kov tsis yeej lawm, ces kuv thiaj li txiav txim siab los. Txiv huab tais, Xas Thaij ne los puas tau txog tsev los yog hais tias nws txhav twb qob tag lawm? Thaum no txiv huab tais Maj Tshau Yees thiaj li tias, ua li ko mas hauj lwm zoo kawg. Nyuag Xas Thaij ntawd mus muag twb tsis tawm tsam, cia li tig rov qab los tes dawb tes npliag los txog rau ntawm kuv lub vaj loog ntawm no, tseem muaj ntsej muag los mus ntsib kuv hais muaj plhus ntxiag thiab. Kuv twb muab nws rau lub txim rau hauv qab av lawm. Thaum no Loob Txoov Fawm thiaj li tias, txhais tau tias nws mus nws tsis tawm tsam no los? Thaum no txiv huab tais Maj Tshau Yees thiaj li tias yog lawm, nws mus ces nws twb tsis tawm tsam li, mus tes dawb tes npliag tig rov qab los xwb, coj kuv cov tub rog mus ncig teb ncig chaw xwb, nyob rau hauv lub nkuaj qab av uas tsaus ntuj dua ntais. Koj puas xav mus mas? Koj xav mus kuv coj koj mus saib. Thaum no nkawd ob leeg txawm mus saib kiag nyob rau hauv qab av, ua li cas Xas Thaij ces pw li tus tsaug tsaug zog, nws tsis quav ntsej txog dab tsi li. Yam nkaus li uas nws tsis hnov txog dab tsi yuav qw ntsoov nyob rau ntawm nws ib sab. Nkawd qhib lub qhov rooj mus dig dig dawg dawg, taws teeb ces liab vog, tiam sis Xas Thaij ces nws nyob nws tib tug pw tib caj zoo li ntawd, tsis hais ib lo lus, tsis tsuav qhov muag, tes taw los kuj tsis xyab tsis nkaum. Nws tso zoo li cas tsuas tso zoo li ntawd xwb. Thaum no Maj Tshau Yees maj mam nqis txog rau hauv, muaj cov peb tug tub rog ntawd nqa rawv tib lub phiab, muaj rawv cov hluav ncaig nyob rau hauv. Lawv siv cov hluav ncaig nyob rau hauv coj los tso nyob rau hauv lub phiab, tiam sis lawv muaj lawv ib daim hlau uas tuab tuab tag zog coj los tso rau sab nraum no, twb yuav kub tsis txog. Muaj ib daim hlau liab plooj rau hauv, nws maj mam nqis los mus txog rau hauv no. Nws saib saib rau Xas Thaij, tiam sis Xas Thaij tsis quav ntsej txog, Xas Thaij ces pw tib tug tsaug tsaug zog. Nws maj mam khob khob lub nkuaj uas kaw Xas Thaij ne thiab hais tias, Xas Thaij, sawv los mas, puas hais tias koj tseem tsaug zog? Tiam sis Xas Thaij nws tsis quav ntsej txog li. Thaum no Maj Tshau Yees nws hu hu tib pliag zog, zoo tawm nkaus li uas Xas Thaij nws txhob txwm xwb, yog hais tias Xas Thaij nws tsaug zog xwb, ntxim txiv huab tais hu txog tav li no, Xas Thaij nws yuav hnov lawm. Ces txiv huab tais nws npau taws nws thiaj li lauj zog ib rab ntaj ntawm ib tug tub rog ntawd khaub nrov ntseeb no rau lub qhov rooj nws tias, Xas Thaij, koj yuav sawv los tsis sawv? Tiam sis Xas Thaij nws tsis quav ntsej li, nws pw nws tib tug tsaug tsaug zog xwb. Thaum no Loob Txoov Fawm thiaj li tias, Me kwv Xas Thaij, sawv los los mas, txiv huab tais tuaj saib koj. Thaum no Xas Thaij ces pw tib tug tsaug zog ntsis xwb, nws tsis quav ntsej txog rau ib yam dab tsi. Nws paub hais tias tam sim no nws tus phooj ywg kiag los tig mus muaj tig mus tuaj txiv huab tais tog, yuav npav txov nws xwb. Yog tias txiv huab tais muab nws txiav caj dab yim ntxov ces yim zoo xwb. Ces thaum no nws tsis quav ntsej txog lawm, nws tsis xav nrog leej twg hais lus lawm, nws cia li pw tib tug tsaug zog ntsis xwb. Thaum no Maj Tshau Yees thiaj li hais tias, Yog koj tsis sawv, kuv yuav mus muab koj poj niam thiab me nyuam ntes kom tau los tso rau nws qhov chaw ntawm no, txiav caj dab rau koj saib ua ntej ntag. Hais li no tag, tiam sis Xas Thaij ces pw nws tib tug tsaug zog ntsis tsis quav ntsej li. Tab txawm nws poj niam thiab me nyuam raug txiav caj dab los tej zaum nws kuj yuav tsis mob siab li lawm thiab. Nws pw tib tug tsaug zog ntsis, Xas Thaij thiaj li muab kiag tus yus sij uas yuav qhib lub xauv ntawd, nws qhib kiag tau lub xauv ntawd nws nkag kiag mus rau hauv. Nws mus xyuas kiag ua cas Xas Thaij nws pw tib tug zoo li qub xwb yeej tsis nti li. Nws thiaj li mus diaj diaj rau Xas Thaij, tiam sis Xas Thaij tsis quav ntsej txog. Nws mus hu hu tib pliag ces Xas Thaij thiaj li tias, Tsis txhob tab kom kuv lub sij hawm, kuv xav so li ntawd tib pliag, neb tawm mus tau. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li npau taws vog. Ces thaum no Xas Thaij nws pw nws tsaug zog zoo zoo, ces Loob Txoov Fawm thiaj li tias, Txiv huab tais, yuav li cas rau no mas, nws kwv ntawm no khav theeb dhau lawm. Thaum no ces txiv huab tais Mas Tshau Yees thiaj li tias, Koj tseem hu nws ua kwv no thiab los? Koj puas paub tias tam sim no nws twb raug lub txim lawm na? Ces thaum no Xas Thaij pw tib tug tsaug zog ntsis li ntawd ces Looj Txoov Fawm thiaj li tias thov txim thiab txiv huab tais. Thaum no ces cov tub rog uas nqa cov nplaim tooj nplaim hlau liab ploog ntawd, ces Looj Txoov Fawm nws thiaj li maj mam los rho kiag ib tsab ciaj ntawd tais kiag tau ib daim nplaim tooj cig liab ploog kub kawg nkaus li. Ces nws thiaj li muab kiag los ntsw kiag nrov tim txhej rau ntawm uas Xas Thaij ntawd nws sab xub pwg no rau nrov tim txej tam sim ntawd Xas Thaij ces qi qhov muag nyas tsum kua muag ces ntog poob dawb vog los. Tiam sis nplaim hlau ntawd cig nrov txeg liab ploog tag nrho, ua rau tsaus zog los mus yog dub kiag. Ces Looj Txoov Fawm rov qab muab tso kiag rau saum uas lub cov pob hluav ncaig ntawd. Ces thaum no saib saib mus los ua cas Xas Thaij ntog peb lub kua muag tag, rov qab zoo li qub dua. Nkawd thiaj li muab tsa kiag tam sim ntawd, Maiv Tshau Yem nws thiaj li tuaj kiag tom no ntaus tib ntsis nrov phooj rau ntawm uas Xas Thaij hauv siab. Xas Thaij ces nrov koog rau tim cov nqaj hlau ntawd, nrov khib khib khaj khaj. Xas Thaij nws maj mam ntuav tau ib khawv ntshav los tawm plaws ntawm nws qhov ncauj los. Maiv Tshau Yem thiaj li tias, Koj kuj tawv kawg li thiab li yom. Kuv ntaus koj mob npaum li twg los koj tsis quav ntsej txog, tsis tsuas muag los saib kuv li yom. Thaum no Xas Thaij thiaj li hais tias, Kuv tsis xav pom nej lawm. Kuv xav pom lub ntiaj teb ntawm no nws tsaus ntuj nti lawm xwb. Kuv tsis xav tsuas muag los saib nej ob li neeg zoo li ntawm nej ko, siab phem siab nyoos zoo li nej ko. Thaum no Maiv Tshau Yem nws thiaj npau taws vog thiab hais tias, Peb yog tib pab peb yog tib pawg, tiam sis xav tsis txog tias hnub no koj yuav tau cov lus ntawm koj los hais rau kuv. Kuv xav hais tias kuv tuaj hais koj, es koj yuav ua zoo hais kuv, ces kuv yuav muab koj tso dim mus daws ntawm koj lub txim. Tiam sis kuv tuaj txog koj tseem nthe qhov teb nyoog laws li ko rau kuv thiab. Koj yuav pom lauj. Nws thau kiag ntawm ib tug tub rog ntawd tsab ntaj ntawd los mus tuav kiag rau Xas Thaij sab xub pwg ntawd, hlais kiag Xas Thaij cov nqaij ntawd ua rau Xas Thaij ces noj mob ntsis txhi tam sim ntawd, tiam sis nws qi muag nti, tsis hais ib lo lus, poob ob peb lub kua muag tawm plaws los tsis ntsaj ib suab li ntag. Ub, Xas Thaij mas them tau mob tiag tiag li, ua rau txiv huab tais Maiv Tshau Yem tab txawm nws hlais los nws twb ceeb ib kuag. Nws ceeb tias nyob tsam tsis Xas Thaij ho npau taws tuaj, ces Xas Thaij ho siv Xas Thaij tej txuj tuaj, ces Maiv Tshau Yem nws kuj yuav ntshai thiab. Txawm tias Maiv Tshau Yem yees los yog nab, nws txawm yuav tawv npaum li twg los thaum uas yog tib neeg no, yog tias yuav kov txuj tuaj lawm saib nws kov puas yuav yeej Xas Thaij. Ces thaum no nws thiaj li maj mam hlais cov nqaij ntawd tu kiag tam sim ntawd, tiam sis poob ob peb lub kua muag los ntawm Xas Thaij ob lub qhov muag los mus tsis hais ib lo lus. Xas Thaij thiaj li hais tias, Yuav noj nqaij ces hlais mus, yuav haus kua ces coj kuv cov pob txha mus tsaws kua. Thaum no Maiv Tshau Yem thiaj li tias, Koj xav hais tias kuv yuav noj koj cov nqaij qias neeg ntawm no no los? Thaum no Xas Thaij thiaj li tias, Yog tias koj tsis noj, koj yuav hlais mus ua tus dab tsi? Yog tias hlais txaus lawm ces txav kev, txhob tab kaum kuv lauj. Thaum no Maiv Tshau Yem thiaj xav zoo li rov tos no tawv tias, nws thiaj li kom nws ob tug tub rog thiaj kiag Xas Thaij mus nyob kiag rau tim cov nqaj hlau li teem khov khov tag zog. Xas Thaij ces nws qi qhov muag nti xwb, ua li cas tos nco lub ntsis lauj xeeb ya nrov fwj tom no tuaj los mus nrov phooj ua rau Xas Thaij ces ntshav ncauj ntshav ntswg ces tawm plaws qhov ntswg ces twb tawm ntshav thoob plaws rau ib ce, tej ntiv tes ntiv taw tej no ces tawm ntshav tag nrho, ua rau Xas Thaij nws nyas tsum tam sim ntawd kiag. Nws maj mam qhib kiag nws ob lub qhov muag los ob ntsais ob teg, ua rau ntshav ces tawm plaws hauv nws ob lub qhov muag los. Vim yog cov txuj tuaj ntawm Maiv Tshau Yem tuaj, nws siv tag nrho nws lub zog lawm ntaus tuaj mus, vim yog Xas Thaij nws tsis nco yuav npaj, ces thiaj li yuav ua rau tseeg txog rau hauv nws lub nrog cev, tuaj mus thoob plaws rau nws tej chaw uas muaj chaw tshwm ntawd ua rau ntshav ces tawm plaws. Nws ntog nrov poog xwb, nws pw nws tib tus me luaj xwb, nws tsis hais ib lo lus li thiab tsis ntsaj ib suab li. Thaum no Maiv Tshau Yem thiaj li tias, Tsim nyog kawg nkaus li, tsim nyog uas yog kuv ib tug tub rog tiag tiag, siab tawv npaum li koj, tab txawm mob nqaij npaum li twg los koj yeej yuav txaus siab ib yam nkaus li koj tseeb tiag. Cas kuv yuav zoo siab ua luaj li? Kav tsij nyob koj twb yog ntawm ko na, 15 hnub rau yav tom ntej tau no xwb koj yuav raug txiav caj dab lawm. Thaum no Xas Thaij thiaj li tias yog tias yim saib ces nws yim zoo xwb. Thaum no ces ua rau Maiv Tshau Yem nws tig los mus ib nyuag luag thiab nws thiaj li tias koj kav tsij nyob twj ywm hauv ko, tsis txhob txhawj, Saib saib tom ntej tom no lawm xwb koj twb yuav tso txiv caj dab lawm, tsis yog koj xwb, tseem nrog koj cov poj niam thiab me nyuam thiab. Thaum no ces Xas Thaij nws tsis quav ntsej txog hais tias Mas Tshau Yem yuav mus coj nws tej poj niam me nyuam tua txiv caj dab, thiab nws paub zoo hais tias tej zaum Mas Tshau Yem yeej yuav tsis mus ntes nws poj niam thiab me nyuam tuaj. Thiab ib qho ntxiv, yog tias Mas Tshau Yem nws xav ntes lawm, ces tab txawm hais tias Xas Thaij txawm yuav thov los Mas Tshau Yem yeej yuav ntes coj los mus tua. Txawm yuav tsis thov los yeej yuav ntes coj mus tua, thov thiab tsis thov ces nws kuj zoo tib yam nkaus xwb. Yim thov ces haj yuav yim ua rau Mas Tshau Yem nws muaj plhus xwb, ces nws thiaj tsis quav ntsej txog. Ces nws thiaj li nyob nws tib tug zoo li ntawd, nws nyob rau hauv nkuaj mas txom nyem kawg nkaus li. Lawv muab nws ntaus ua tib tug mas sab ntsuav xwb, tiam sis lawv kuj tawm lawv mus lawm, ua rau nws, lawv tawm mus tag, nws mam li nco los plhws nws tej qhov nqaij ntawd, nws ntsaj qaws xav zoj hais tias, kheev no muaj leej twg los pab kuv, kom lub sij hawm ntawm no kuv tej qhov nqaij ntawm no nws nqaws sai li sai tau zoo du lug lug, thov kom lam muaj leej twg nqa zaub nqa mov los rau kuv noj. Tiam sis yeej tsis muaj li. Ib hnub ntawm no ces lawv tsuas yog muab rau Xas Thaij noj ib pluag xwb. Yog dhau qhov ntawm no lawm ces Xas Thaij yuav tsis tau noj lawm. Ces tig rov qab los txog rau lub sij hawm puag thaum uas Tshaj Lij nws tig rov qab los txog rau hauv lub nroog ntawm no, ces nws txawm los nyob rau hauv no. Nws los txog ces txiv huab tais thiaj li noog rau nws hais tias, koj mus ua hauj lwm nyob li zaum no zoo li cas xwb? Thaum no, thaum ua rau Tshaj Lij thiaj li tias, txiv huab tais, kuv mus los yam yooj yim tsis muaj txog ib qho kev uas yuav daig txog ib qho dab tsi, tiam sis tshuav qee lo lus khuam tsawv rau hauv kuv siab, kuv xav los mus tsis thoob. Koj tus txiv huab tais koj pab kuv xav seb. Thaum no txiv huab tais Lis Koob Tsheej thiaj li tias, muaj dab tsi koj hais los rau kuv tau kawg. Thaum no Tshaj Lij thiaj li tias, txiv huab tais, koj xav seb yog ua li cas Xas Thaij nws ho cia li tso kuv dim dawb dawb los, nws tsis nrog kuv tawm tsam, nws hais rau kuv hais tias nws xub tso kuv mus, tsis tso rau kuv uas yuav nrog nws sib tawm tsam ua tsov ua rog. Nws tsim nyog yuav tig rov qab mus lees nws lub txhis txhaum rau ntawm txiv huab tais Mas Tshau Yem. Nws yuav tsis nrog kuv tawm tsam, nws yuav tsis nrog kuv ua tsov ua rog. Koj tso tsog nyob li zaum no, ces kuv yuav tsum thim rov qab mus tseg kuv cov tub rog mus nyob rau pem uas kuv lub npaj loog. Loob Txoov Fawm nws coj 100,000 tus tub rog tuaj nyob rau pem kuv lub npaj loog lawm. Thaum no kuv hnov tau li ntawm no, ces kuv thiaj li tsis ntseeg. Tiam sis ob hnub nyob rau tom qab xwb, ces nws thim nws cov tub rog tag nrho rov qab, ces kuv thiaj coj kuv cov tub rog los rau pem no. Tiam sis thaum kuv los txog, nws muaj tseeb tsaws ntsais li uas Xas Thaij cov lus hais tseeb tiag, es kuv kuj tsis paub thiab tsis nkag siab hais tias yog vim li cas nws thiaj li yuav zoo li ntawm no tau. Thaum no txiv huab tais Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, kuv los kuj tsis paub thiab me tub, tiam sis yuav xav los ntawm kev phooj ywg los ntawm nej lawm, ces tej zaum nws kuj yuav muaj qhov uas yuav zam txim tau rau koj thiab. Tiam sis tus tib neeg yuav zam txim tau ntawd, ces nws yog ib tug tib neeg uas ncaj ncees thiab tseem muaj lub siab dawb huv, nws thiaj li yuav zam txim tau rau koj, thiab nws yuav tsum pom tau ob tog hais tias qhov twg yog qhov ncaj, qhov twg yog qhov uas tsis ncaj. Tus tib neeg uas dawb huv nws thiaj li yuav zam txim tau rau koj. Ho qhov ob, mas tej zaum yuav yog txiv huab tais Mas Tshau Yem thiab Xas Thaij nkawd nws muaj me ntsis teeb meem. Yog hais tias nws tawm tsam mus los tej zaum nws yuav tso rau lub txim, ho tab txawm nws tsis tawm tsam nws tig mus los tej zaum nws kuj yuav tso rau lub txim. Ces tej zaum nws thiaj li yuav txiav txim siab uas tsis tawm tsam nrog rau koj es nws tig rov qab mus. Tab txawm nws mus mag rau lub txim los nws yeej txaus siab kawg lawm. Qhov ntawm no yog qhov kuv xav. Tiam sis peb ua tib neeg nyob no, yus yog ib tug tib neeg, twb yuav tshawb tsis tawm rau luag lwm tus txoj kev xav ntawd. Kuv kuj yuav tsis paub hais tias nws yog li cas. Tej zaum txiv huab tais Mas Tshau Yem thiab Xas Thaij nkawd muaj nkawd teeb meem ua ntej lawm los kuj yuav tsis paub. Ho ib qho ntxiv mas kuj yog qhov uas kuv hais ua ntej ntawd xwb, ces yog hais tias Xas Thaij nws tseem muaj lub siab dawb huv ncaj ncees, ces tej zaum nws kuj yuav tig los mus tsis txov koj. Tiam sis nws kuj tshuav ib qho thiab, uas qhov ntawm no mas yog qhov kawg nkaus. Yog hais tias qhov nyob rau ntawm no, yog hais tias Mas Tshau Yem nws tso cov tub rog tuaj, yog hais tias nws tawm tsam koj, ces koj yuav tsum tuag, es nws tig rov qab mus nws thiaj li yuav tau raug dim ntawm lub txim raug txiav caj dab. Tiam sis hais tias nws tsis tawm tsam koj, ces txhais tau tias nws tig rov qab mus nws yuav raug txiv huab tais Mas Tshau Yem txiav caj dab. Tiam sis cov lus ntawm no yog txiv huab tais Mas Tshau Yem hais rau nws kom nws yuav tsum ua kom tau, tawm tsam kom tau. Tiam sis nws tuaj txog nyob rau nram tshav rog, nws xus tsis tawm tsam nrog rau koj, nws tig rov qab mus raug nws lub txim. Qhov ntawm no txhais tau hais tias yog ib qho meej tseeb kawg nkaus. Nyob ntawm koj ua tus ua thauj tsaug seb koj xav li cas xwb. Thaum no Tshaj Li nws maj mam xav los thiab hais tias, yog lawm, puas yog hais tias thaum ub peb kheev yog ib co qub tub rog ua tib ke, nws thiaj li zam lub txim pub rau kuv. Tiam sis nws zam lub txim pub rau kuv, nws kuj yuav raug lub txim. Los puas yog hais tias tsaws ntsais li uas txiv huab tais Lis Koob Tsheej hais ntawd, hais tias yog nws tuaj ces nws txov kom tau kuv ces tig rov qab mus nws thiaj li yuav tsis raug lub txim. Ho yog hais tias nws txov tsis tau kuv ces tig rov qab mus nws mam raug lub txim. Qhov ntawm no tej zaum kuj yuav muaj feem xyuam nyob nrog thiab. Es nws thiaj li txiav txim siab tsis txov kuv, tig rov qab mus txiv huab tais Mas Tshau Yem txov nws. Tiam sis yuav ua li cas, tej zaum Xam Thaij nws kuj yuav tsis tsuam npaum li ntawd. Ces thaum no Tshaj Li thiaj li tias, txiv huab tais, ua koj tsaug na, uas koj tseem hais qhia rau kuv. Thaum no txiv huab tais Lis Koob Tsheej thiaj li tias, tsis ua li cas, tej ntawm no me me xwb. Ces nkawd ob leeg txawm sawv ntawm lub rooj sib sab laj ntawd los mus, ua cas tau tsib hnub rau yav tom qab tom no kiag xwb, no cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob twb hais zom zaws tias txiv huab tais Mas Tshau Yem yus muab nws tus thawj hauv rog uas hu ua Xam Thaij no tua lawm. Zaum no mas lawv zoo siab tiag tiag uas tau muab txiv huab tais Mas Tshau Yem tus thawj rog no tua pov tseg. Tua yam dawb dawb yam do do tsis hais tias mus ua tsov rog tua, tiam sis yog tias nws tau ua txhaum los ntawm uas Mas Tshau Yem txoj kev cai ces nws thiaj li raug txiav lub caj dab. Thaum no ces ua rau lawv sawv daws txhua leej txhua tus zoo siab kawg nkaus. Txiv huab tais Lis Koob Tsheej nws muaj ib co tub rog hnov txog ces thiaj li los qhia rau txiv huab tais Lis Koob Tsheej. Nyob li ntawm uas Tshaj Li los nws kuj hnov thiab. Tuam thiab Lwm nkawd ces nkawd tus mob twb nyuam kheev zog lawm, ces lawv cov tub rog puav leej hnov tag nrho. Ces thaum no nyob li ntawm uas Tshaj Li nws xav zoj, Xam Thaij yog Xam Thaij, ua cas koj yuav tsuam luaj? Kuv xav tias ntshai koj lam hais dag ua si xwb, tiam sis tam sim ntawm no koj txawm hais tiag tiag lawm los? Tab txawm ib tug tib neeg phem zoo li Xam Thaij, nws txawm yuav txov tib neeg rau ub rau no los yog ib tug tib neeg uas kev nyob nrog rau nws dhau los lawm. Thaum uas nws paub hais tias qhov ntawm no yuav txog rau qhov tuag tiag tiag, ces tus tib neeg uas nws yog ib tug tib neeg ncaj ncees thiab ib tug tib neeg zoo ntawd nws yuav tsum tig los mus txhawj. Ces thaum no Tshaj Li nws thiaj li txhawj thiab nyuaj siab hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav mus pab tau Xam Thaij kom tawm nyob rau hauv Mas Tshau Yem lub vaj loog kom nws mus ua niam txiv laj mej pej xeem. Nws xav los tau peb hnub txwm nkaus xwb, ces muaj ib hnub txiv huab tais mus ncig ncig rau saum tus ntsa tshaj yeej, uas cov tub rog puab tus ntsa tshaj yeej tau tshiab lawm ces txiv huab tais mus ncig ncig. Ces thaum no Tshaj Li nws txawm los txog rau ntawm txiv huab tais thiab tias thov txog koj txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais thiaj li tias muaj dab tsi hais los tau. Thaum no Tshaj Li thiaj li tias txiv huab tais, kuv paub tias kuv tsis tau tsim tau ib qho txiaj ntsig uas yuav zoo rau koj. Kuv paub tias kuv tsis tau ua ib yam dab tsi zoo rau koj, tiam sis zaum no kuv xav thov koj ib los, koj pub los kuv ho yuav, koj tsis pub los tsis ua li cas, kuv kuj yuav tsis xav li cas rau koj. Thaum no txiv huab tais thiaj li tias tsis ua li cas, koj hais los yog yam uas kuv pab tau koj ces kuv yuav pab koj. Thaum no Tshaj Li thiaj li tias txiv huab tais, Xam Thaij, thaum uas peb nyob ua ke nws lub siab kuj yuav tsis phem luaj twg, tiam sis vim yog nws tau Mas Tshau Yem cov lus txib, Mas Tshau Yem yuam nws ua txhua txhia qhov chaw, nws thiaj li ras los yog ib tug tib neeg phem. Xam Thaij nws yog ib tug xib fwb uas qhia tes taw tub ntsuj muaj txoj kev dawb huv pub rau cov tub kawm sawv daws, tiam sis txog thaum kawg nws thiaj li tau rho tawm ntawm txoj kev uas ua ib tug xib fwb uas tsis mus ua ib tug xib fwb rau ib zaug ntxiv lawm, ces nws thiaj li raug rho tawm los mus ua niam txiv laj mej pej xeem. Hnub no nws los ua hauj lwm rau txiv huab tais Mas Tshau Yem. Kuv xav hais tias nws yeej xav tau luag lwm tus li kev pab. Peb kev ua ke dhau los ib tug kev paub ib tug lub siab zoo hais tias nws ncaj ncees los tsis ncaj ncees. Yog li no los tam sim no Mas Tshau Yem yus muab Xam Thaij tua pov tseg. Xam Thaij nws tsis yog Mas Tshau Yem li tib neeg, tiam sis Xam Thaij nws yog kuv li tib neeg. Tab peb txawm yog yeeb ncuab ib tug tub nyob rau ib tog los kuv thov koj xam pom txog ntawm rau ntawm kuv thiab txiv huab tais. Kuv yuav tig los mus pab Xam Thaij seb pab puas tau li cas. Koj tus txiv huab tais, koj puas yuav kam txog rau qhov ntawm no? Txiv huab tais Lis Koob Tsheej nws thiaj xav zoj thiab nws paub zoo hais tias qhov ntawm no nws tsis yog ib lo lus tso cai hais tias kom thawj tso Tshaj Li nws mus pab los ntawm nws tus kheej. Tiam sis thawj tso Tshaj Li nws hais li ntawd txhais tau hais tias yuav tub rog lawm. Ces thaum no txiv huab tais nws thiaj xav zoj thiab hais tias kuv kuj yuav tsis pom qab yuav teb li cas rau koj, tiam sis ntawm no yog koj li neeg, yog nej li qub phooj ywg puag thaum ub. Hnub no luag yuav muab nej lawv qub phooj ywg txob lawm, tab txawm nws thiab peb txawm yog yeeb ncuab los koj yog kuv tus thawj hauv tsog, kuv yeej tsis xav li cas rau koj. Kuv yuav pub 50 leej tus tub rog tshaj li rau koj coj mus, nyob ntawm koj siab nyiam. Tiam sis tsis txhob pub kom cov tub rog raug piam sij, ua zoo saib tshaj plaws. Yog tias cov tub rog ntawm no nws raug tuag ib leej neeg twg, ces los txog koj kuj mag rau lub txim, yuav tsis txog rau qhov tuag, tiam sis yuav raug rau lub txim raws li ntawm txoj cai. Thaum no Tshaj Lis thiaj li tias ua tsaug txiv huab tais, nws thiaj li txhos caug ntua txiv huab tais Lis Koob Tsheej thiaj li hais tias, kuv pab koj zaum no ces ntshe yuav yog zaum kawg lawm xwb. Yog tias lwm zaug tseem muaj zoo li ntawm no, tej zaum kuv yuav tsis pab koj lawm. Tiam sis kom koj mus ces ua tib zoo saib nawb mog. Thaum no Tshaj Lis nws thiaj li ua tsaug rau txiv huab tais, nws thiaj li nqis kiag mus rau hauv qab av, txhiv tau kiag 50 leej tus tub rog tsaws nkaus li uas txiv huab tais Lis Koob Tsheej cov lus txib tiag lauj. Thaum no lawv thiaj li tsiaj ntxiag tuaj mus rau pem uas Mas Tshau Yem lub vaj loog. Ua cas Xam Thaij nws nyob nyob txwm nkaus nkaus tsib hnub li hais xwb tiag. Lawv coj tawm plaws tuaj rau saum no, Xam Thaij ces tawm plaws tuaj mus nuam nub, ces muag zeem yuav kom tuag nws kuj yuav tsis tuag thiab. Lawv kuj muab Xam Thaij zaub mov rau Xam Thaij noj ib hnub ntawm no pub noj ib pluag, yuav tuag los nws kuj yuav tsis tuag, yuav ciaj los nws kuj yuav tsis ciaj, loj npaum li cas dag zog los muaj tsis txaus. Ces nws thiaj li tawm tuaj rau nraum no ntsia ntsia, cov tub rog mas coob li coob txhij fog, lub ruam tob mas nyob kiag rau puag saum uas ib lub zeeg tiaj uas lawv yeej ua los mus npaj txiav ntawd. Ces thaum no nws coj tsau ob txoj saw hlau rau nws ob sab tes, coj tsau ob txoj saw hlau rau ntawm uas ob txhais kav ceg ntawd, mus txog kiag rau tim lub ruam tob ces cia li ntshab kiag rau tim lub ruam tob tam sim ntawd, ua rau nws plaub teg plaub taw ces ntshav tsim xwb. Muab kiag nws lub caj dab ntawd los rho kiag rau hauv qhov chaw uas lawv qhais dhos ntawd, muab kiag nws ob sab tes ntawd los mus ntshab vog rau ob qhov chaw ntawd ces thaum no Loov Txoov Fawm nws thiaj li luag ob sub ntso ntso tag nrho thiab hais tias, hnub no yog hnub uas koj tuag, hnub no yog hnub uas koj tsis yog kuv tus thawj rau ib zaug ntxiv lawm. Hnub no yuav yog hnub uas koj tsis pom lub ntiaj teb ntawm no ib zaug ntxiv. Hnub no yuav yog hnub uas koj tsis pom koj poj niam me nyuam, koj yuav tsis pom kuv lawm, koj tsis txhob txhawj lawm. Hnub ib kuv tuaj saib koj, koj tsis xav pom kuv, koj tsis xav paub kuv. Tiam sis hnub no kuv xav tias txawm koj xav pom kuv, koj txawm xav paub kuv npaum li twg los koj yuav tsis tau pom, koj yuav tsis tau paub lawm. Thaum no Xam Thaij thiaj li hais tias, zoo kawg txiv huab tais Mas Tshau Yev, hnub no koj txov kuv, koj tua kuv lawm. Cov tub rog sawv daws, ua ib txoj kev kawm rau nej sawv daws nawb mog. Thaum no ua rau cov tub rog ces muaj qee leej ces lawv kuj tig los hlub txog rau ntawm Xam Thaij thiab. Vim Xam Thaij nws nrog lawv nyob los lawv kuj tau txoj kev ua zoo los ntawm Xam Thaij thiab Xam Thaij nws kuj pub txoj kev ua zoo rau ntawm lawv sawv daws txhua leej txhua tus. Ces thaum no Loov Txoov Fawm nws thiaj tig los thiab hais tias, me kwv, hnub no yuav yog hnub uas koj tsis nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no lawm. Kuv xav paub seb koj yuav muaj ib lo lus twg uas hais rau kuv nyob rau zaum kawg ntawm no. Thaum no Xam Thaij thiaj li hais tias, Loov Txoov Fawm, wb tsis yog kwv tsis yog tij, tsis koom ib plab nqi, tsis koom ib cuab xeem neeg, tsis koom niam tsis koom txiv, tsis koom ib hnub yug. Tiam sis wb los zeem ua kwv ua tij, tsis txhais tias yog kwv tij phooj ywg mus tas ib sim neej. Koj muaj lub siab phem siab tsis ncaj, saib kuv los mus qis tshaj plaws, siab phem siab tsis ncaj, ua raws li txiv huab tais Mas Tshau Yev cov lus txib. Tiam sis kuv hais qhia rau koj tias koj tsis tig rov qab los mus xav xwb. Yog koj tig rov qab los mus xav lawm, ib hnub twg koj xav txog nws yuav lig nawb mog. Es xav zoo nyob rau koj ntsuab siab, koj thiaj li yuav paub zoo tias txhua txhua yam kuv tau hais rau koj ntawd nws yog dab tsi. Xav kom zoo zoo seb txhua txhua yam uas koj tau ua ntawd nws puas yuav yog qhov yog. Kuv xav hais tias hnub no nws yog kuv, tiam sis ib hnub tom ntej nws yuav yog koj lawm ntag. Thaum no ua rau Xam Thaij nws npau taws vog thiab nws tias koj ntawm ko tseem muaj tsab peev xwm yuav hais li koj rau kuv thiab pob. Zaum no kuv sim sim saib seb koj yuav tawv npaum li twg. Ces Xam Thaij nws thiaj li tias kuv hais zaum no yuav yog zaum kawg lawm xwb, yeej tsis muaj leej twg yuav hais rau koj ib zaug ntxiv lawm. Es noj qab nyob zoo na mog, noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus. Ntu 61 no los kuv kuj muab tham tham los mus xaus li no lawm thiab xwb. Es yog li no no thov coj caw rau kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws txhua leej txhua tus mloog txuas ntxiv ntu uas yuav los sawv tom ntej tom no. Es yog li no no thov ua tsaug rau ntawm nej txhua txhua tus phooj ywg uas tseem nrog kuv mloog los txog rau qhov kawg nkaus ntawm no thiab. Thov pab nias like nias share nias tiv tam pub rau kuv thiab. Es muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau.